Es un drama que se trata de la historia de Jesús y basado en la historia de María y José. ¿Qué pasó con ellos? Que estaban comprometidos y de repente un ángel visita a María y le dice que está en estado, todavía sin casarse. Ella enfrentó situaciones muy difíciles. Entonces, de esto es un parte de lo que vamos a experimentar en este drama y algo importante que Odres Nuevos quiere enfocarse es en dramatizar el Evangelio, llevar las buenas de salvación por medio de los dramas, lo cual ya estamos escribiendo para la próxima Semana Santa. Tenemos también un próximo drama igual. Este drama que hicimos en esta Navidad va a ser todos los años, cada día mejorando y con el mismo sentimiento de esperanza de llevar las buenas nuevas de salvación. Awe mi ta bay hasi e parti di Maria, mama di Jesus. Y loke mi ta spera cu e publico por experiencia ta kico tur Maria lo por a sinti ora cu el a haya sa cu ta na estado, ora cu angel a bin bishit'e y kico tur ta pasando den momento cu e tatin mester di José y tur emocion cu tatin wanta paden, e preguntanan cu tatin y awe mi lo kier proyecta esey di un manera cu ta glorifica e nomber di Dios, cu ta honra su nomber. Pasobra esey ta e cos mas importante, esey ta e rason pakico nos ta haciendo esaki, pa nos haci'e pa nos Señor, pa nos Tata den cielo. Y di berdad, di mi parti, mi ta hopi contento cu mi a haya e oportunidad aki pa mi por ta parti di tur esaki. Nos ta hopi contento, e drama aki a cuminsa di ayera caba, y awe tambe ta di 2 dia. Nos kier invita tur hende pa follow nos riba Iglesia Odres Nuevos Facebook page, pa nos tambe tin mas drama, pues nan no logra bin aki. Well, mi tambe e papel terenal, di e tata terenal aki nan di José, na mundo. Anto tambe ta un mix di sentimento, pasobra varios cos a pasa entre Maria cu ami, y nos tambe expresa esey atraves di e drama aki. Y hopi otro papel mas tambe tambe ta presente.